Shalom. Taparade maruhatta tapahohom matangyak nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi purbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Setong do mamerengi mataku tu Jehovah, aibana do mangenet patu sian jorgong, saido pakon maau, jala asiro hamdiau, ay pujung jalan nadangol doaw, hodo ali Jehovah di halungut rohaku, ali di bataku marhapo satu hodo aw, say unang pailaaw. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegay akka ulaw ni sibolisi, say padungo mahami marhite-hite todim na badiyay, asa unang tarpedem hami di bagasad dosa, alay asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pay masahat hami tuhanguluan na sorasuda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
tangihon hamuma patik ni debata, natar surat di 5 Musa bid 24 ayat 20 sia. Alai ia dilului hamu olat ni Jehovah debatamu, sejuk panghodo ibana, molotung dilului hamu ibana sian nasa rohamu, dohot sian nasa atemu, ido sahatna. Martangiang mahita mengidogogo siat tuhatta laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobat patikmi. Amin. Tatopoti madosata tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suatu dosan, para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habangsa habadiaumi. Manopoti jala manganggukod dosa nami.
Masa jot huasai hami homar hite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahinan nami narwai, dang huahulungi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gugunami, nang dongan nami dang doso diri nami hubain hami, dibaheni tamado rimasamu jala uhumamu hami tuhamatean saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahamin waing tu asini roham na gudangi. Mangido sian nasa rohanami hasasani dosa nami saluhutna. Seurupi mahami paubahu rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si panguluhami. Dohot ala ni guarmu na badiai. Ale Tuhan, say asima roham dihami na dangolon. Amin. Tabigima hatabagbaga ni debata taringot tu hasesan ni dosatta. Songonodo hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan naluja jalan asorat hupasonang pehamu. Buat hamu maaugak kutu hamu, guruhon hamu masianau, ay nalabok duau jalan asrek marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ay labok do augakku jalan yang do dohot nahu paporsatun. Hasangapon madidebatana di gijang. Amin.
Tajahama hatani debata epister turpuk di Arminggon, ima natar surat di Heber bidu 10, ayat 10 sia, sahatu ayat 25, tajahama margati soring. Atong ale akadongan, adong do dihita higras ni roha, lahobongot tubagasan na badiai, di bagasan mudar ni Yesus. Jala adong do dihita malim na bolon si gonggom bagas ni debata. Momosma tatiyo pakirimon na taparhato poti, ay haposad do na marbaga-baga hossa. Unang tatadikon parpungat tahiyan songon na hinasomalhon ni nadeba. Tung masipaingotan mahita, jada lamiman yan, ala lamjonok di ida hamu arii. Ido sahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amin. Tahatidak kun maha porseotay songon nahinatidak kun inungatta sa porseaon di sadok portibion rap mahitamadok. Ahu porsea di debata Jahuba, ido ama pargugu na suatu dosan natmo palangi duhotan. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, ima na tinubuhon si Maria, nagabe-gabe siya to di purbadia at dorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman na silatus na matatarpajal do ibana di hawa pinorsilang na tuwa tubon watoru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon. Na manay tu surgo lahundul tu siya muni debata Jehovah amanay pargugu na sohatu dosani di sima ibana pe mamulak sogo tu tanoon manguhumihala na mangolu doho na mate. Ahu porsea di tondi porbadia
jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, doho dihasani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulus sugut daging ni halak ng mate, doho dihanguluan na surasuda. Amin.
tabegema titing masa di huriatta. Titing dia KP Stoyo, Resort Stoyo, Minggu 8 Maret 2026. Na parjolo, guarda topik Minggu. Guarda Minggu sedarion, Minggu okuli. Topik Minggu, padiri roh adotosa mengalului Jahoba, paduahon, dadanak nasorang. Senin 2 Maret 2026. Di basa-basa hotuata sada danak boru di keluarga Robi Sijabat inangi Desi Silaban sian sektor Gang 45 hipas dodat danaki suang songoni nang natorasna napatuluhon ruas natabba mulai sedarion Minggu 8 Maret 2026 nunga di jalo gabe ruas dia KP Stoyo Resort Stoyo keluarga David inangi Francisca Sri Rezeki Butar-Butar daftar ulang. Alamat Jalan Basuki Rahmat nomor 55 Sian sektor Penas. Paupaton. Pertukaran pelayan sedarion Minggu 8 Maret 2026. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naik patupahon pertukaran pelayanan sekaligus papungu pelian tujolon langgatan marhite amplop na disediahon distrik haperluan tu distrik Walu DKI Jakarta onma jadwal ni perhobason nama kubasi dia KP Stoyo Pukulonomui Pendeta Rudianto Silalahi MTH HKBP Celangkap Pukul Walu 30 Pendeta Manapar Panjaitan STH MM HKBP Rawamangun pukul 10 Sadawi Pendeta Benget Selitonga STH HKBP Pondok Kopi pukul 10.05 WIB Pendeta Roy AH Siregar STH HKBP MT Haryono pukul 10 WIB Pendeta Juniarman Butar-Butar MDIP HKBP Jati Waringin HKBP Cawang, Pendeta Joni Rumah Horbo STH, HKBP Rawamangun. Pendeta HKBP Stoyo Makubasi di Pendeta Asragi, HKBP Keramat Jati, pukul 10 WIB. Pendeta RJD Simamora, HKBP Duren Sawit, pukul 7 WIB. Pendeta R Borus Tompul, HKBP Jatinegara, pukul 10 WIB. Pendeta L Borugultom HKBP Pondok Kelapa pukul 7.30 WIB. Pendeta A Raja Guguk HKBP Tebet pukul 10 WIB. Pendeta Y Panjaitan HKBP Gedong pukul 7.30 WIB. Palimahon Kompen Pendeta KP Distrik Walu DKI Jakarta Senin 10 Maret 2026 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta akan melaksanakan kompen pendeta bertempat di HKBP Resort Kebayoran Lama mulai jam 10 WIB. Paunopon pertangyangan sektor Kamis 12 Maret 2026 Patupau Nihuriato do pertangyangan di sektor Warung Gudeg nama jabui pertangangani keluarga Sintua Dr. Senior El Turnip MT inangi boru sihaan alamat Jalan Perindustrian nomor Sada masuk mulai jam 10 WIB sektor Uki nama jabui pertangangani keluarga S. Siburian inangi boru Sregar alamat Cawang Tolu nomor 32 RT 10 RW 10 Sada masuk mulai jam 10 WIB. Sektor Kampung Makassar gabung dohot kor ama agape dan keluarga nama jabui pertangangani keluarga Sintua HTP Sialagan
inangi boru aritonang, maringanan di lantai 4, masuk mulai jam 10 sia 30 wib. Sektor Kapung Baru, nama jawi pertangangani keluarga calon sintua LDN Manurung inangi boru naibaho. Alamat Jalan Perjuangan RT 10 RW 5, masuk mulai jam 10 sia 30 wib. Jumat 10 Maret 2026. Sektor Pondok Gede gabung doho paduan suara kantate harmonik, nama jabui pertangangani keluarga sintua LP Munte inangi boru pangaribuan. Alamat Villa Jatiwaringin nomor B strip 11 Jalan Radar Utara, masuk mulai jam 10 sia 30 wib. Napa pituhon Parheheon Sekolah Minggu HKBP Stoyo, Minggu 15 Maret 2026, dalam rangka Parheheon Sekolah Minggu di ibadah jam 8.30 dan 10 sada wib. Anak-anak sekolah minggu turut ambil bagian dalam pelayanan, penerima tamu, kor, persembahan, dan TV monitor. Pawaluhon pertanggangan keluarga di Jabodetabek. Hobbar tahun transformasi HKBP orientasi pelayanan 2026 doho tema pengajaran iman di tengah keluarga. Disosoi itu sudah ruas ni HKBP Stoyo asa tapatupa pertanggangan keluarga di Jabuta sehari saminggu doho saterusna. Partut ni pelaksanaan pertanggangan ini di pasahat tu masing-masing keluarga. Acara pertanggangan keluarga terlampir huhut di share di grup sektor masing-masing. Pasiahon pilihan tahun ruas disosoi tu sudah ruasnya HKBP Stoyo asa taingot lahu melunasi manang membayar pilihan tahun iurata. Pasapuluhon periodisasi saksi-seksi. Hobbar tua putusan rapat huria disosoi tu Dewan Koinonia, Dewan Marturia, doho Dewan Diakonia asa dipatupa periodisasi di seksi nabe. Pasapuluh sadahon sumbangan di jalur sumbangan sian keluarga calon sintua B Nenggolan inangi boru purba. Sian sektor Jati Bening bunga altar Minggu 8 Maret 2026. Hamule ateon di pas-pasun ni Tuhan keluarga sehat-sehat. Lahu pasikop tingon boy mata zaha di titing cetak doh barkot nang sediahon huriata. Songoni mas di titing di mingguta sadarion. TBG Makor KFC.
Taparade maruhatta pasahatton peliatta marede mahita. Narikot vain hangolu vani jolma tung nasahatani matatano. Haleluya, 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 haleluya. Damini di batana sumuruk siya saluh naroha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi. Marhiti-hiti Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Kurian itu hatana hinaholongan di bahasan Kristus. Hata di batana saur tuhita. Di minggu okuli sadarion. Tersurat dosia sadatawari bidu 22. Mamukamai sian ayat 10 sia. 14 saru dan 10 sia.
takasma tape hutihu di doksonon. Jala idama di bagasa kasusa piauna selaon nunga pada dehian di joroni jahuba 100.000 talenta sere. Jala 1 juta talenta perak. Yang goto baga doh bosi dak tibangan binahen hi godang na. Tole kaparhau dohot batu nunga parade ikut tabammu do betusi. Akup ni macai torop akatubaga di akatukang diho. Akka pada dak batu. Akatukang batu dohot tukakau dohot torop kalak napade diulaon meragam-ragam. Taringo tu sere perak tubaga dohot bosi dak kabilang gudangna. Tole. Hehe maho jalaulahon. Sai donganan ni jahuba doho. Dongi idoko si Daud ma saluhut iduk ni Israel. Asa ditolongin asida si Salomo anak ngai. Nin nama. Da jahuba de batamu nama dongani hamu. Jalamardame hamu hubali yang dibain. Anung ngapola di pasahat ibana aka isi ni tanoi itu bagas at tangaku. Jalanung ngapatu tanoi diadupan ni jahuba doh diadupan ni bangsona. Atong padiri hamu maro hamu na dohot hosamu na mga jahuba di batamunay. Jala he mahamu lao paulihon inganan na badia di jahuba di batamunay. Asa masuk binuman poti parpadan ni jahuba. Dohot ula-ula ni bata akan na badia i tubagasa joro paulihon guarni jahuba. Ido sahana. Hama karungan na hinahulungan di bagasan Kristus Jesus. Molo di polos di bata hita di bagasan tikyon. Bongot tuminggu okuli. Sai mangaranapi do mataku dopa jahuba. Mataku tetap terarah kepada itu ahadu lapatan. Hata na odol tu hita di bahasa tikyon hata mangaranapi do. Dan mangaranap, tidak. Mangaranap cuma sekali. Alai mangaranapi maos. Oma odolan ni turpuk di bagasan tikyon. Apakah Anda masih mencari Tuhan? Tak kuboto karungan. Takas de betabigi taboto tahe filosofi ni halak bataki. Hagabion, hamorao, hasangapon. Ali jojo doon, gabe di pebeli, hobar tu hagio ni rohana, gabe jumulu hamorao. Ale tabereng maju basa perjulu hagabion. Tak kuboto hamok kamanginang. Naibaga setikyon, ay taboto rupe, istilah mga ribe. Jalabasa rong istilah mga riba di halak batak. Ala ni filosofi do. Gabi adong molo tabigi khata raja parkhata marburu sa pulpitu marana sa pulpitu marburu sa pulono puasa. Nakpeng maralon wangi. Alay puasa do pe molo ro. Jala romana ka raja ni parkhata tong. Marana sa pulpitu marburu sa pulono alay unang lupa. Gabi inamu saya dak saruduk be. Marana sa pulpitu marboru sa plon ale unang lupa kabira inamu saya. Tak pas be. Atong masa sono. Molo tajakko jala tajalo do pe istilah filosofi marana sa pulpitu marboru sa plonom natoktong do pe mia di bagasa kapugusok kita. Gitu kan? Hape nga mamora hita. Nga gudak sinamo di jabutta ale tonggo pe di basar wata mian hapuguson. Hape buasa marana sa pulpitu marburu sa plonom ay ko mangarib baru jolma. Jarabon molotorop yan akop arong
gogo la mga riba. Dung adong di riba, adong ma lahan. Dung adong lahan, adong ma sinamot. Gano dung adong sinamot, buhay ma piyoon, jolma mga tuja mo riba. Halak bata madokon, istilah di halak batak pemiodo mula ni harajeo. Mbolo nung ngagudak sinamo di jabuku, torok majol mahuajak mangan, bui maon malehon hasangapod dia. Odo filosofina. Ido setong kumihita madokon, tong medokon hamoraun hagabion hasangapon. Alay perpudio di ruba mo. Iko perjulo ma haporsiaw hagabion hamoraun hasangapon. Atong di minggu okuli basa tikyo bohado hita mangyahyo. Asa perjulo matayahi haporsiaw. Dakuboto kamanginang alani ngelini cuacao. Sa sitong kono tebo sunai wamay nang kamang modohodo gua ke. Imano tebo nang dangi paro modohodo mane ada pelagi ngangelian. Ada itong ngomse bayanun asi. Sa sitong anak saru pada cocok be. Ngangeli senakan ngangelian di ba ale ko panguluon asi. Ale toy ma. Bo amare di majohita. Ayadu bigamu kanungan ede nasi nirok komisi namu situ orang. Anak kiro hugugu pe macari arian nang murari lau pasikola hogeleki baru romak kaino nak dang buya marnilon marbilian layan akoki hamorau. Jadi adong perubahan na mendasar di halak Batak marhitede. Anggo na masahai pokokna nunga gudak sinamot mamora may. So nari marhite-hite ede nani sura nani rokomesi naum situ orang anak koki mahamorau dieu. Terjadi perubahan na radikal di halak Batak. Sudi majol mamersiadu la pasikolahon gelenga. Kaniro. Sudi majol mamersiadu pasikolahon gelenga di sodon wae. Mulai madok pamikirio diau molo sodok pe sinamo di jabuku alai molo buido paborhat geleki marsikola los ido hamorau diau. Marhite arong mapikiran ni halabata madok sadari ho tarpasikolau sadari ho borhat. Mulailah ada berpikir orang Batak tidak lagi pernah merasakan akan kembali karena kemiskinan. Tetapi yang paling utama ditonjolkan adalah kemauanmu menjadi maju. Amin. Ojo berjulu. Las marohata di bahasa Tikyon, las dari hutoma atong aha mahadirioku dung Kristina. Kita sudah mengalami banyak hal dan kita sudah menerima banyak hal dari Tuhan dan kita pada saat ini setelah kita memiliki banyak hal kita mau apa yang kita miliki ini menjadi sesuatu. Banyak kamanginang akan waeng na adong dieu akan ahupeo di jabuku gawe komarpakor homon tuna humaliang. Jadi di bahasa Tikyo marsiajar mahita sia salah raja. Aidangan unok kaci sasitonga molo dang di palos di bata pertikian di Raja Daud lau pajong jokon Bagas Joro. Dia punya harapan, dia punya cita-cita yang sangat luhur, dia punya keinginan, dia mau membangun bait suci Allah. Ternyata tidak semua yang indah, tidak semua yang terbaik itu diizinkan oleh Tuhan untuk kita bisa lakukan. Termasuk Raja Daud. Di hasi holi Raja Daud di ngoluna bicara di ngolu komanian kan itu. Bicara di ngolu komanian bahwa pajong-jong mah Bagas Joro di bata. Ternyata apa yang Anda pikirkan itu, apa yang dipikirkan Raja Daud itu tidak diizinkan oleh Allah. Ahamber kode bata. Nunga tung macegudang mudar di duru coko. Jalanunga di saluhuto marhamusuon. Hama karungan nahin hulungan bahasa Kristus Yesus maka apa kata Allah.
ketika kita diizinkan oleh Allah pada saat ini masuki minggu okuli. Saya mengaranapi mataku Pak Jehovah. Pertama sekali yang diizinkan oleh Tuhan, damaikan dulu hatimu dengan pikiranmu. Udah mau. Bae majo mardame roham dohot. Utuh-utuhmu. Baru Allah mengizinkan kita untuk berbuat sesuatu. Sekalipun tidak seperti yang Anda mau. Ibu itu yang jual mau makilala, mau dak pas nih rohanai. Dak pas be. Dak kasih ya. Ala minggu aku di bahasa Tikyon, molo idoko mangaranapi mataku di Jehovah, berarti ada prinsip menyerah. Tidak semua yang baik itu, tidak semua yang indah yang saya pikirkan itu yang pas bagi Tuhan. Maka okuli pada saat ini, mari berserah kepada Tuhan. Allah akan turun tangan ketika Anda angkat tangan. Molo saita patujulu do khadiriyota. Molo saita patujulu do nadirohatta. Kita berpikir kalau apa yang ada di hati itu yang pas. Belum tentu. Alai marhiti hiti minggu okuli bahasa tiko kamakinang. Maka Anda dan saya diberangkatkan oleh Allah untuk bisa menerima. Yang terbaik itu belum tentu yang kau pikirkan itu. Tetapi apa yang dinyatakan oleh Allah. Alai persoalannya unang mohom. Marhite-hite turpujami di bahasa tiko dipengot mah. Anak-anak Tuhan tidak diizinkan menyerah. Tetapi anak-anak Tuhan diberangkatkan oleh Allah untuk berbuat apa yang dia bisa. Manabu udah konom muli ngulum. Mulu raja Daud di bahasa tikon nak pe anggo di bahasa roh haru hati-hati lah dak terjalo sana masai karena dia punya harapan yang sangat indah ingin membangun bait Allah, tetapi Allah berkata no, tidak. Amo karungan mulu sipata dia nata hirimi dang ita hilala pas itu tarok kombating itinggal tuan kita belum tentu. Jangan-jangan Allah mengharapkan yang lebih besar dari Anda. Edang ubel gedo rohamunaya kamakinang mulu di palos di bata di bahasa Tikyon Raja Daud pada dihusaluhut. Dia memakai finansial, dia memakai apa yang dia miliki itu bukan untuk dirinya tetapi untuk Tuhan. Melalui siapa? Melalui anaknya. Atong muli polos dibatai bahasa Tikyo kita madokon mengarana piro mata kurpa dulu sedih di pengurupi tuau. Yakini apa yang terbaik itu bukan apa yang kau pikirkan tetapi apa yang dinyatakan oleh Tuhan. Alani marhiti-hiti mingguta sadariom. Ditangi di paruhahom. Allah memberikan kebijaksanaan bukan kepada tidak hanya kepada Daud. Alai di bata kebijaksanaan dohot tuanak konna si Salomo. Dangina tayah mo kamanginang. Amang unak kacok kamanginang. Molosona ko di jabum. HP gelengmu. Dak songon na hinirimu dahil nakacip. Ido ben naro na tua-tua, anggo hasangapon ni tua-tua ido teh kainang. Hasangapon ni tua-tua bukan ketika dia hidup. Ale hasangapon ni tua-tua ketika dia sudah meninggal. Karena dia mewariskan sesuatu yang luar biasa. Itulah keagungan orang Batak. Molobui do tawarison akan muli. Nak pemarhui kita mangulah sudah honota, bodoh kita sonang. Tetapi kegagalan orang Batak itu biasanya kecenderungannya adalah ketika anak-anaknya, ketika keturunannya tidak bisa menikmati hidup seperti yang dia nikmati. Alai minggu kuri bahasa tiko papor hatok kita sabar pakirimon. Naparjulo sahali. Di lehor debatado tu kita kebijaksanaan.
Tiurni roha do tripikira sona ni honna tu Raja Daud alai pasu-pasu di bata nani honna tu Raja Daud dipakai mai dak tu hadirionna alai nobel gadope marhiti-hiti yana konna asona kolakata mengedehon hugugu pemacari area lambotari lau pasikolah hau geleki nakso dari huton au pihak kadongan dada pola marsa kodisi. Ini kata yang luar biasa. Nabi nasaha ni sahalak. Nahum situ orang dia tidak pernah memiliki anak loh. Dia tidak pernah menikah. Alai di buhali akan aprosia di bahasa Tikyon. Asa mardopakon nguluna tu di bata. Benedok saya mengarana pilo mataku tu Jehovah. Ibadah minggu ini menghantar kita untuk pertama sekali meyakini firman Allah itu adalah kuasa yang memberangkatkan kita perjulu keluar dari rasa takut, keluar dari kecemasan, tetapi yang paling indah memberangkatkan kita untuk melangkah ke depan dengan optimis karena kita bukan hanya memikirkan diri kita. Alai memikiri dia dah bertuasi do lo menirohani debata. Akal budi, kebijaksanaan yang dianugerahkan Tuhan bagi setiap orang percaya harus dikembangkan untuk lebih indah. Adonggo sahalak Daniel Philip penerima Nobel Fisika di tahun 1977. Dia adalah seorang anak Tuhan. Ya harus ikuti bena. Asa situ nggak saur do logika dohot haporsiaun. Soalnya sudumuro haporsiau do logika. Tapi Daniel Philip mengatakan ikut saur do neduo. Ai godanggo na soha atusion ni pikiran di nguluon. Anda tidak pernah bagaimana wujud cinta. Anda juga tidak bisa mengerti wujud iman. Tapi kalau ditanya apakah yang paling kuat dalam kehidupan ini? Yang paling kuat dalam hidup adalah cinta dan cita-cita. Adong wujud nion? Enggak. Tetapi kita harus mewujudkan cinta. Mewujudkan harapan yang tidak ada ujung pangkalnya untuk bisa direalisasikan. Romai bana atau benar ilmu tanpa iman adalah buta. Sebaliknya iman tanpa ilmu adalah lumpuh. Jala haporsioni pesoni do makamanginang. Molo di paluas di bata kita. Muadoko di bagasan nguluta di bahasa Tikyon. Saya mengaranapi do mataku Pak Jehovah. Bukankah yang kita mau katakan Tuhan, saya memiliki keterbatasan. Tetapi keterbatasanku untuk mengerti segala apa yang perkara dalam dunia ini, itulah yang menghantarku untuk melangkah senantiasa penuh dengan harapan. Jadi ulau ni akan proses di bahasa Tikyon. Ima makamulatehon pasu-pasu di bata najinalo na dinguluna. Jala mamakke saluhuna pasu-pasu di bata gabingulu nomar pakorotu na humariang. Odo. Sekalipun Daud menyediakan segalanya. Raja Daud na parerihon nasana perlu. Ala yang guna tarboto di Portivion si Salomo do para pajon Joko bagas coro. Alai dang bue sirang. Guarni si Daud sian guarni si Salomo. Alani amo kamanginang di bahasa Tikyon
molo taro hugugo pe macari ay daktar sirang goarni ianakon do goarni natoras. Molo marhoy pehita, molo luja pehita, mangyahi saluhuna ahamana tahirim, bukan untuk saya. Untuk anak saya dan juga yang terbaik itu adalah untuk Tuhan. Jadi alani marhite mingguta sederion di pabor ma natoras unang kiamat dili. Buru sipata hiaro hamu tangi si merkainakon. Buru de kainang. Ay so nomor minggu doi kan itu. Sudiro jol mamo nomor minggu berusaha memakai baju-baju no dingga kan itu. Tang kita. Pokoknya ayo lo sabar bak jom hola pature-ture pacocok baju. Lamari sudah dibukai. Nah saya sini lamari dibukai. Dia do na cocok. Jangan salah, kita cenderung memberikan yang terbaik itu untuk orang lain. Tetapi saatnya ketika kita diizinkan Tuhan masuki minggu kuli, berikan yang terbaik untuk dirimu. Ahame, sadari dan margugoho. Alai mengaranapi do mataku tu Jahuba, siadia do roh pangurupi tuau. Mari. Mula mahita siap prasorata di bagasa tikion dengan sebuah keyakinan. Akhalahu hirim. Palo ason ni Jahuba maau mangyahi. Leonon na magugo dot haturota. Dan orang yang masuki minggu kuli adalah orang yang senantiasa melangkah dengan prinsip optimisme yang tinggi. Karena dia tidak akan pernah dikecewakan oleh Allah selama dia mau. Amin martan kita. Moliati majahuba diasi doho tolong iroham. Dipakuling hodo kami di bagian satikion markite hite hatam. Di palasohe marparasora di minggu kuli. Paingoto kami asatok tong uso-uso tuho. Jala marhitima jakonon nami matiur ni roha tiur ni pikira Tuhan. Lumobi manibangi nadengga dohot naroa. Asalaus pabor hatomu mahami mangulahon akka lomo ni roham. Jala marhiti parangei taruli na humaliak kami. Pos dorhanami Tuhan. Naso tadi konom muhami. Molo sipata pe di partikia parpudion. Godang naso tukbe uto-uto nami. Gogo nami mangatusya kanamasa. Alay to dimto di porbadiaima. Manusoy hami paposor rohanami. Marhiti hiti asiroteng roham. Iyahan nami ma namuli. Asa saluhuna marhapate amai. Gabe hasangapo diho lasniro kadihami. Leo gogo dihami Tuhan. Laho patupahon saluhuna di ngolu nami. Jalalumubi ma di ngolu ni haporsyon nami. Asapir matodinami. Pos marohanami. Ala pabuhalion na seko toktong de baru dihami. Molo tungadong. Nasolo di bahasa roh haro atatanami Tuhan naso tarpajo don na posomon. Di pangarajumion ni rohanami di tadahodo kami mangalobi. Panadion nami diri nami sadiri. Alani hutingga ko kami matuho. Hapugani mamangurupi kami. Uras mami to sedu seponison nami sama kami jolom. Di bahasa Jesus Kristus. Hupagong pokai mangulu nami tuho. Mauliati mariho Tuhan. Amin. Tapuji Tuhata. Los tapasahat ma. Piliata.
Tuhan ujung-ujung kita. Saat mapilian ng tapapungot tu debata, martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroruan ni salut, sileho-leho na dingga do na sa ulibasa na moliutus. Upasahat kami masiyan na nilehon mitu kami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu menjala ramoti asa parasya kami pilihanon. Pati buluhon hara jauh muri tongani huriam doh di Portibion. Buhay marohanami marhiti hiti todim. Asalam tadami gudang sileoleon mitu kami. Asalam giri hai madok ngoliate tuho marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamin na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajonmo. Say saot malomaniroham di banua tongoso na di banua gijang. Lehon matuhamis sa derion hangudwa siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unang hami tu gitu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamuna di bakasadame, jalong pasu-pasu siya tuhatta. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jalasi maruhana bidaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur homa damena tu todim.